Уымӕй хуыздӕр дзы ницы и. Дыууӕ уды кӕрӕдзи куы нымайой, кӕрӕдзи куы хъахъхъӕной, уӕд уымӕй бинонтӕ уарзондзинад дӕр уымӕй хуыздӕр дзы ницы и. Кӕстӕртӕ дзы куы фӕзына, уӕд та уӕлдайдӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕнӕ, мӕнӕ тынг диссаджы уарзондзинад и, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи мбарӕм. Сылгоймагмӕ нӕлгоймагӕн кӕрӕдзи ныхас куы нӕ бада, иу иннӕйы ныхас, уӕд уый дӕр хорз нӕу. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, хъуамӕ кӕстӕртӕ кӕд уа, кӕм уа, уый хистӕрмӕ, хистӕры зондмӕ дӕр хъуамӕ хъусой. Стӕй сӕхи зонд дӕр сын ничи байсдзӕнис. Фӕлӕ хистӕры зондмӕ куы хъусой, уӕд афтӕ нӕ фӕрӕдийдзысты. Сӕхи зондыл куы ацой, уӕд рӕдыддзинад бирӕ вӕййы. Хӕст куы мӕныл астмӕ йеддӕмӕ нӕ цыди. Мӕ мад, мӕ хистӕр ӕфсымӕр 2 азы цыди, мӕныл та 8 мӕй. Мӕ 42 азы нӕ фыды уый хъуамӕ кӕнгӕ дӕр ма кодтаиккой бронӕн уыди нӕ фыдӕн. Йӕ ӕхсӕв исгӕ кодта ӕмӕ сельсовет куыста. Мӕ цӕмӕн акодтой, уымӕн нӕ зонын. Йӕ 42 азы акодтой хӕст. Уымӕн уый размӕ йе фсымӕрты дӕр акодтой цыппарӕй. Хистӕр дзы уыдис Степан, уый дӕр Къола, стӕй уӕд Федыр, стӕй уӕд мӕ фыд Хъауырбег. Фондзӕй сакодтой хӕстмӕ. Мӕ куыстой иу бинонтӕ уыдысты. Кӕд уыдис бинонтӕ, уӕддӕр иу ран цардысты. Мад нӕ дедушкӕ ӕмӕ нӕ бабушкӕ. Уыдон сыл афтӕ хӕцдысты, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзтаиккой ӕфсымӕртӕ бинонтимӕ. Фӕстагмӕ ма акодтой нӕ фыды 42 азы. Иннӕтӕ раздӕр раздысты. Мӕ цард афтӕ уыдис мӕ хӕсты размӕ куыстой колхозы. Ӕрмӕст нӕ фыд уыди сельсоветы хицау. Иннӕтӕ колхозы куыстой чи бригадирӕй, чи завскладӕй, афтӕ чи фыййауӕй. Афтӕ мӕ сӕ хӕст куы рыййӕфта, уӕд сӕ аздысты хӕстмӕ ныууагътой. Дзы лӕг нал баззади, почти можно сказать, нӕлгоймаг. Всех забрали на фронт. Шалашдысты. Хӕдзары 60 дворов. Хӕстмӕ та зацыди 100 человек, 100 с лишним человек, 104, по-моему. Мӕ хицау ӕндӕр кусӕг нал уыдис, сылгоймӕгты, все на плечи сылгоймӕгты. Мӕ устӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй до темна работали. Схъуыды кӕнын, нӕ мад сӕумӕрайсом раджы стадимӕ ацыдис. Мӕ изӕры куы ӕрбацыди, уӕд-иу талынгӕй ӕрбацыди. Мӕ уже афтӕ бафӕллади, мӕ ныххаудта мӕ до того работали, ну, почти можно сказать, круглые сутки. У нас еднӕм тыдтой бӕмбӕг, хлопок. Мӕ уыцы куыст зын куыст у. Там сильно работать надо. Мӕ афтӕ куыстой, мӕ ряды ацу мӕ дыууӕ ряды ахӕсс, мӕ иу кӕронмӕ ацу мӕ иннӕ кӕроны. Ӕддӕ лӕууыдис навестӕ, беседкӕтӕ, цӕмӕй чтоб в обед отдохнуть. И иннӕ кӕрон дӕр афтӕ. Дон подвозили нӕ Оскъаты. Афтӕ бафӕндыд мӕ уыцы бӕмбӕджы куыст. Ну, надхортӕтты дӕр куыстой, надхоры куыст дӕр кодтой, сӕ ныфсир дӕр нӕ уыдис, алцыдӕр дзы уыдис, фос бирӕ. Хӕстмӕ нӕ кодтой молодойты. Мӕ-иу фосмӕ чи хастаид, 12 000 фос уыди, лыстӕг фос. 60 дворов всего. Мӕ сӕ Бирӕ фос тоже. О, мӕ сӕ чи хызтаид, чи сӕм кастаид, уый нал ис. Мӕ нӕ фыды фыды зӕронд лӕг мӕй дӕр аластой тыххӕй. Канд уый нӕ аластой, фӕлӕ зӕрӕдты се ппӕт дӕр аластой. Мӕ уыдон кастысты. Мӕ сын уӕд председатель сӕн баласта, цӕмӕй ма ралидзой. Мӕ. Афтӕмӕй сӕ цард ӕрвыстой. Уӕдӕ скодтаиккой, ныр нӕ бауагътой, цӕмӕй ӕрхауа колхоз, фӕллоймӕ каст, тухӕн кодтой. Уӕдӕ сылгоймӕгтӕ дӕр афтӕ, иууылдӕр алчидӕр, фӕсте ничи баззад. Мӕнӕ комбайнтӕ, ома най кӕной, комбайнтӕй комбайнтӕ уыди, лабагрейкӕтӕ иу най кодтой. Мӕ едмӕ калд куырис, мӕ хет кӕны, мӕ афтӕмӕй тухӕн кодтой. Цард ӕрвыстой цӕрдтытӕ, фӕтухӕн кодтой. Зын уыди. Алчидӕр ӕй зоны, алран дӕр афтӕ уыдис. Хӕсты фӕстӕ. Иу мӕнӕ сылгоймӕгты уӕхсчытыл уыдис иуылдӕр уӕз. Ахӕм хабӕрттӕ уыди. Нӕ фыдымад-иу ӕнхъӕлмӕ каст мӕ фонд фыртӕй иу уӕддӕр куы рбацӕуид. Мӕ дзы фӕстагмӕ 48 азы нӕ фыдыфсымӕр Хъауырбег ӕрбацыдис. Госпиталы хуыссыди сӕ фыдимӕ, уым дохтыримӕ фӕзонгӕ украинаг Сухорукова, зӕгъгӕ, Татьяна. Мӕ мӕнӕ кукла нӕ федтай, ахӕм сылгоймаг уыдис, дохтыр уыди. Мӕ 48 азы сывӕллонимӕ уже сын лӕппу уыди, афтӕмӕй ӕрбацыдис. Хӕрзаг йӕ мадӕн йӕ синӕнтӕ. Уӕдӕ иннӕтӕ ницы фенхъӕлмӕ касти, фенхъӕлмӕ кастмӕ ницы. Цӕмӕй мӕ фыды фыд, мӕ йе фсымӕртӕ сӕ фсымӕры уыдысты, Хохуатӕмӕ баззайой. Хистӕр фсымӕр хохы баззади, иннӕ фондз ӕфсымӕры быдырмӕ куы ацыдысты, уӕд сӕ хӕстмӕ акодтой фондзы дӕр. Ӕмӕ дзы цыппарӕй нӕ сыздӕхтысты. Ӕмӕ сын архивты фӕзылдыстӕм, ӕмӕ сын мӕнӕ сӕ ӕдде ссардтам. Степан пропал без вести архивӕй се кодтой. Иннӕ ӕфсымӕр Никъала, 908 год рождения, убит. Темболат, именно фыды фыд, 10-й год рождения, пропал без вести. Федыр амӕн ус дӕр нӕ уыд, йӕ фӕстӕ уӕзгӕ дӕр никӕй ныккодта. Пропал без вести. Се ппӕт кӕстӕр та уыди Ауырбег. Суанг Берлины онг бахӕццӕ и мӕ фӕстӕмӕ ссыди, наградӕ федта инимӕ ам гӕххӕттӕ стъалдздӕр архивӕй цыдӕр ссардта, адонӕн радтой. Гыццыл куы рахъомыл дӕн, уӕд нӕ фыдымад мӕ нӕ фыдыфыд нӕ мах иу кӕрты цардыстӕм, фӕлӕ хӕдзӕрттӕ хицӕн уыдысты мӕ иу сӕ хъус дардтой. Мад-иу, нӕ мад-иу кусынмӕ ацыдис, фӕлӕ уыдон нӕ фыд нал ӕрбаздӕхтис мӕ нӕ сӕ хъус тынг дардтой. Колхозмӕ бацыдтӕн мӕ стӕй уӕд сельсовет та куыста. Мӕ фыдӕй принимать скодта Цӕболты Анна Артемовна, сылгоймаг. 42 азы. 42 азӕй 71-мӕ фӕкуыста сельсовет хицауӕй. Мӕнӕй къам равдыстой. Анна Артемовна та Хотӕ Кировы цардысты, адон сыхӕгтӕ уыдысты. Дам, ацу фен, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуӕд. Афтӕмӕй фӕзонгӕ сты. Анымыгътой дзы, да? Ахӕм хабӕрттӕ мӕ куысты ӕз уӕд уыцы куыстӕй рацыдтӕн мӕ колхозы профсоюзтеты хицау уыдтӕн. Ӕз управляющий, ӕз бригадир уыдтӕн, стӕй ӕз управляющий отделением скодтой агроном отделение. Афтӕ куыстам, куы ныццӕуын къобмӕ, уӕддӕр сын афтӕ фӕдзурын: гыццыл ма Советский Союз куы нӕ фехӕлдаид, уӕд афтӕ цард афтӕ уыдаид. Мӕнмӕ райдыдтам ӕхца исын, райдыдтой хор наличный лӕвар ӕхца, это хор дӕр, это внутрихозяйственный расчет. Мӕ-иу хор цыдӕриддӕр уӕлдай радтам, уый-иу ӕрбалас ӕдмӕ бригадмӕ, ме байуар кусӕгӕн алчидӕр. Мах 92 азы. Славик дӕр помощник комбайнерӕй куыста, ай поварӕй бакодтон мӕ Иуӕдимӕ, нӕ хӕрӕфырт чызгимӕ дыууӕ поварӕй куыстой. Машини быдырмӕ аластам хӕринаг. Мӕ иу хор уыйас райстам, где-то 22 тонны 92 азы райстам хор. 93 азы ма ӕмбис бакуыстон гӕр сывӕллӕттӕ уже Кировы уыдысты, Славик ма немӕ уыдис мӕ. Сӕнӕрайӕ ам цард сывӕллӕттӕ ам, мах уым, мӕ афтӕ ралыгъдысты. Афтӕ фӕцардыстӕм. Фӕцардыстӕм мӕнӕ ам дӕр слыгъдыстӕм ацы зӕххытӕн нӕ ничи лӕвӕрдта зӕхх дӕр. Мӕ-иу мӕ мады фсымӕр лӕппу нӕм арвыста уырдӕм. Иу афӕдз дӕр где-то 10 месяцев прожил у них. Мӕ, дам, мӕнӕ зӕххимӕ, дам, рацу. Мӕ йӕ зӕххытӕн. Уый та уыди Чернобыльский, мӕ йын бинонтӕ нӕ уыди. Иунӕгӕй уыди мӕ, дам, мӕнӕ зӕхх кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕд, дам. Ӕз зӕхх иу дӕр дур уыди, ахӕм дур. Лӕппутимӕ сфӕд кодтам. Сыджыт фӕластам ӕлӕ кирпичный заводӕй. Где-то 18-20 прицепов завезли. Мӕ афтӕ цӕрӕм. Лӕг удгас куы уӕд дӕ тухӕнӕн иси. Адон хӕдӕвзӕр нурытӕ сты, мӕ сӕ хӕрынмӕ ныууагътон, мӕнӕ куыддӕр бауалдзӕг, афтӕ. Адон та ай сорт ӕндӕр у, мӕм уыдис иу, мӕ размножить кодтон уже цалдӕр азы. Мӕ уже сбирӕ и, мӕ та фидӕнмӕ ноджыдӕр крупный чеснок, осджын, ставд мӕ хорз нур у. Куы сбирӕ кӕнон, мӕнӕ сыхӕгтӕн дӕр, мӕнӕ ацырдыгӕй дӕр, уыцырдыгӕй дӕр ис цӕрджытӕ мӕ ратдзынӕн мӕ уадз мӕ уыдонмӕ дӕр. Мы это вывезли все, там завезли грунт. Я иу персик хорз тынг загъд вӕййы, крупный персик ахӕм загъд вӕййы мӕ постоянно компоттӕ уымӕй фӕрӕз. Мӕ зиты уӕртӕ ма ноджыдӕр ныссагътон молодой персиктӕ дӕр. Мӕ ӕркӕсдзыстӕм ацы аз. Нӕ лӕвӕрдтой, нӕ. Нӕ уыди, дард уыди тӕрсгӕ кодтой, чи та у, цӕмӕй йӕ Ма дӕхӕдӕг дӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди? Ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мад диссӕгтӕ кодта. Цӕмӕн? Ӕз, дам, уым уыдтӕн, мӕ, дам, дзы дон дӕр нӕй, дон. Афтӕ мын дзырдта. Кобы. О, мӕрддзыгой ацыдис, мӕ, дам. Сӕ хӕдзӕрттӕ та, дам, хъамылӕй ӕмбӕрзтысты, ахӕм ран, дам. Дзы нӕ уыди. Уӕддӕр дӕ тӕрсын кодта, нӕ? О. Ма дӕ ныфс куыд бахаста? Ай мӕм писмо ныффыста, мӕ фыд райста мӕ бакасти. Мӕ афтӕ зӕгъы, адон ахицӕн кӕнын, дам, мӕнӕ, дам, цытӕ фыссы, уымӕ, дам, ма ркӕс. Зондджын писмо, дам, фыста. Мӕ фыд ай фарс фӕци. Афтӕмӕй. Дӕумӕ уыди. О, зӕнӕт мӕн ныфсин фӕнуст. Стыр бинонтӕ уыдыстӕм, иумӕ цардыстӕм мӕ. Цалынмӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтам ӕдмӕ. Иумӕйаг цард кодтам. Ма дын уый ӕххуыс уыди? О, мӕ лӕппутӕн тынг ӕххуыс кодтой. Тынг, куыд зӕгъон, ӕфснайынмӕ. Лӕппутӕ? Лӕппутӕ, о. Уӕртӕ чи дзуры, уый гӕрзтӕ хсынмӕ нӕ уагъта, гӕрзтӕ-иу ныхсадта, чъырӕй-иу сцагъта. Афтӕ. Славик дӕр ӕфснайдта рудзынгӕй, пъолтӕй, гуыргом. Мӕнӕ чызг куыд у, афтӕ йыл бафснайдта. Ахӕм ххуыс мын кодтой. Цы, дам? Дам, я косичка хауди. Дӕуӕн дӕр хауы. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фос нӕм бирӕ уыди. Уым дӕлӕ фос, гогызӕимӕ, уыдон адон нӕ кастысты скусынмӕ. Тынг бирӕ фос нӕм уыди. Зынтӕ дӕр куыннӕ уыди. Уӕдӕ цард зынтӕй у, тынг зынтӕй. Мӕ тухӕн кодтам мӕ. Куыстӕй нӕ тарстӕ, нӕ? Куыстӕй нӕ тарстӕ. Мадӕ сывӕллӕттӕ та куыд хъомыл кодтой? Карз сын ницы уыдыстӕм, фыдӕгтӕ йедтӕ нӕ кодтой. Хылӕн хъӕуы сывӕллонмӕ, уӕдӕ гыццылӕй хыл куы нӕ кӕнай мӕ йӕхи йӕ дыл куы ауадзай бартыл, уӕд йӕ тӕккӕ рӕстӕджы хорз фӕндагыл ма ацӕудзӕни. Куыд дӕм кӕсы, абоны бон зындӕр у хъомыл кӕнын сывӕллоны? Зындӕр у. Зындӕр у. Бирӕ зындӕр. Стӕй Фӕрӕзтӕ фылдӕр ис мӕ гӕсгӕ. Стӕй ӕндӕр воспитани хъӕуы. Уӕды рӕстӕг ӕндӕр мах рӕстӕг ӕндӕр рӕстӕг уыди. Мах кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзимӕ хуыздӕр отношени уыди. Ӕмбӕрстой кӕрӕдзи. Ӕртӕккӕ как мӕнӕ цыма отдаленный у уӕдӕй иннӕтӕй сӕхи афтӕ чувствовать кӕнынц. Стӕй афтӕ дӕр у. Сӕ алцӕм ӕгъдау куыд у ирон ӕгъдау махмӕ, нӕ ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау тӕккӕ бакӕс, уӕд афтӕ нӕ кӕнынц, мах куыд кодтам, афтӕ. Бирӕ ӕтти разница. Уымӕн мӕ рӕстӕг дӕр ӕндӕр у, стӕй цард дӕр ӕндӕр у. Мӕ уыдон куыд мах рӕстӕг куы ацӕуа, уӕд это уый раст нӕ баззайдзӕн фӕстийӕ. Мӕнмӕ хъуамӕ царды мидӕг цард куыд ӕййафы, афтӕ хъуамӕ цӕуа ӕмзонд. Иначе нельзя. Анда фыстивны. Чей? Ана Аурбек. Служил так, командир стрелкового взвода первого стрелкового батальона 371-го стрелкового полка. По-моему, 4-й Украинский фронт. Анда фышти. 4-й Украинский. Также я дәрзиш компьютера. Хъӕуӕй куыд рацыди, мӕ фыццаг, по-моему, Ростовмӕ ӕви Краснодармӕ, мӕ уырдыгӕй куы рцыди, уыцы йедтӕ дӕр дзы ис. О, мӕ сӕм фӕсидт, мӕ дзибатӕ ахӕрын. Сӕ мадӕл сӕ нӕ бауагъта мӕ сӕ мӕнӕ мӕ внучкӕ ӕрбахаста мӕ сӕм кӕсы, хъомыл сӕ кӕны, зилы сӕм, хӕринаг сын дӕтты. Дон сын нывӕрдтай? Ис сын дон? Дон сын нывӕрдтай. Уымӕй хуыздӕр дзӕниси дыууӕ уды кӕрӕдзи куы нымайой, кӕрӕдзи куы хъахъхъӕной, уӕд уымӕй бинонтӕ уарзондзинад дӕр уымӕй хуыздӕр дзӕниси. Кӕстӕртӕ дзы куы фӕзына, уӕд та уӕлдайдӕр. Мӕ хъуамӕ сӕ ма кӕрӕдзийы дӕр уынаффӕ бауынаффӕ кӕной, ӕмӕ нӕ цард куыд у, куыд бакӕнӕм, афтӕ дзы куы нӕ уа, уӕд цард нӕ цӕуы. Уый нӕлгоймаджы уынаффӕтӕ ды та сыздӕхдзынӕ. Ага, уӕлдай ӕз дӕр ницуал зӕгъдзынӕн. Сӕхӕдӕг уынаффӕ сын нӕ хъӕуы. Сӕхӕдӕг тынг арӕхстджын сты. Наоборот ма махӕн дӕр афтӕ вӕййы мӕ мӕнӕ афтӕ бакӕнт. Мах куы фӕрӕдийӕм, уӕддӕр нӕ уыдон сраст кӕндзысты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕнӕ тынг диссаджы уарзондзинад и, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи мбарӕм. Мӕ дыууӕ уды оса карӕнмӕ куы фӕцӕрой, уӕд уарзондӕр дзинад дӕр дзи, мӕ дзы мӕнӕ кӕрӕдзиуыл цыма сахуыр сты, мӕ кӕрӕдзиуыл баст сты, уый уӕлдай нӕу. Уымӕн мӕ мӕнӕ искуыдӕм куы ацӕуай, куы нӕ вӕййы, уӕд фӕрсын, кӕми бабу, кӕми. Уӕццӕгӕн уый дӕр афтӕ, уый дӕр ӕз дӕр куы ацӕуын, уымӕн мӕ. Ахуыр дӕр у. 47 лет, это не 47 дней. Мӕ сахуыр стӕм афтӕ кӕрӕдзиуылмӕ. Уый уарзондзинад дӕр у мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ кӕрӕдзи хъахъхъӕнӕм, зӕгъгӕ, уый дӕр зи. Мӕ афтӕмӕй цард ӕрвитӕм, царды бонтӕ. Ага, фӕлӕ куыд вӕййы. Йӕ ныхас сылгоймагмӕ, нӕлгоймагӕн кӕрӕдзийы ныхас куы нӕ бада, иу иннӕйы ныхас, уӕд уый дӕр хорз нӕу. Ӕз мӕхи нӕ кӕнын, мӕнӕ ома ай базармӕ цӕуы, допустим, мӕ исты от сӕгъвӕй балхӕнон, уымӕ балхӕ. Я согласен, уый раст у. Кӕрӕдзи куы нӕ хъахъхъӕнай, мӕ ныхасы мидӕг кӕрӕдзи поддерживать куы нӕ кӕнай, уӕд уый дӕр. Ма уын ир фадат кой тофта рӕстӕг фӕстӕмӕ раздохӕн ӕмӕ исты ӕндӕрхуызон скӕнын, исты аивын мӕ сӕрты фӕндагыл, уӕд саивиккот? Ницы. Казбек нӕ хъуыды кодта. Ӕз царды мах фӕцардыстӕм уый, фӕлӕ мӕ райгуырӕн бӕстӕ ам кӕй баивтон, уый мӕнӕн зын у. Ӕндӕр ницы мӕм раст бамбард. Нӕ хистӕртӕ кӕмдӕр ныгӕд сты.